Reit Iwan, nes i gofyn i'r hogia curo'r 4 gem cartra yma ar y rhediad yma a da ni wedi wneud. Be di sylwada chdi ar y rhediad ei hun ac ar sut da ni wedi perfformio heddiw? Ynddo, dwi'n reit bles achos mae'r reaction da ni wedi gael ers rhyl yn un da iawn. Ond ar y cyfan, o'n i'n hapus efo first half heddiw yma, o'n i'n meddwl bod ni reit complacent, oedden ni'n chwarae fel da ni'n medru chwarae. Oedden nhw'n dangos lot o galon ac oedden ni'n gorfod matcho hynna sydd yn reit siomedig achos efo ffitrwydd ni a quality sgynnon ni yn y tîm. Dyla ni jyst i chwarae rownd yn nhw, ond oedden ni'n mynd am ffeit efo nhw, which di hynna'n fatha ni. So eisiau fewn half time a cael go, a dwi wedi cael reaction fel ges i second half ac os wbath dylai di bod fwy na 7, ond fedrai'm nocio nhw, dwi wedi cael y reaction dwi wedi cael yr 100%, da ni wedi sgorio dwi'n faint o gol, sa mo'n di considio 1 neu 2, so yn dod hapus iawn. Reit, a sôn am goliau, mae Bris wedi dod yn ôl heddiw a sgorio 4, mae'r rhediad da iawn yn dydi? Yndi tad, os wbath fo copio di fwyaf half time achos gall o ddau 1-on-1 ac pan da chi'n chwilio am confidence fel mae strikers yn, mae rhaid chi orffan hynna, da chi so. Ond fedrai'm deud o gymaint achos mae work rate, so mae o'n onast a dwi'n falch bod wedi cael 4 heddiw yma, dwi'n gobeithio neith o gicio ymlaen rwan. Reit, y sgwad, nes i siarad chdi am hefyd Iwan, mae'n sgwad cryf gen yr eitem yma, mwyn y thebyg dwi'n meddwl enw y sgwad cryfad da ni wedi gael, a mae'n cytuno ddau hogia allan heddiw hefyd yn doedd? Dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod fi wedi cael sgwad mor gry a hyn yn Gaernarfon, ond oedd rhaid i ni gryfau achos mae'r lig wedi cryfau. O gyda ni Rhys yn missing heddiw yma mewn prodas, Jay Gibbs dal yn suspended, a da ni wedi cael plus masif ddoe lle mae'r specialist i roed o rôl clear i Griffo. So fydd i ryw fis arall yn galw fyny i match fitness, ond mae hwnna fatha signing newydd. I fi mae'n un o'r strikers gorau yn y lig. So os ydyn ni gario ymlaen fel da ni wedi bod yn chwarae hyd yn hyn a pigo'r points mae fyny a sgorio'r gols fel yda ni, mae Griffo wedi dod yn ôl i fewn a mond pwsio'r strikers gynnu ni sydd yn chydig bach yn frightening. So o fyny Jay, Rhys a Griffo gwffio i fewn i'r tîm. A sut teip o striker ydy Griffo? Dwi'n dod ar rhywbeth gwahanol i ni? Ydy, mae Griffo chwarae off yr ysgwydd. Mae'n un o'r strikers gorau dwi wedi chwarae fo lly. Mae o'n hongian ar yr ysgwydd, diolch yn dod i fewn, mae'n sydyn. Mae'n dod â dimension o wahanol ni, achos obviously mae Das yn licio dod sy'n fewn i wneud pethau digwydd, mae Brisi yn licio neu chydig bach o'r ddau. Neith o gryfau ni eto. Ond pan gynnwch chi Jay missing heddiw yma a Rhys a curo 7-0 fel da ni wedi wneud, mae o'n chydig bach o sein. Ond mae rhaid fi roed o i Ryan Williams wedi efo attitude. Ryan Williams wedi teimlo i Ryan yn ddiweddar achos mae wedi bod yn outstanding ers dod i fewn, ond o'n i'n teimlo ar ôl rhyl bod oedden ni eisiau mynd efo experience yn erbyn Flint a hoci oedd yn nabod y lig a obviously ar y rhediad da ni wedi mynd ar, mae wedi bod yn anodd i rai ddod yn ôl i fewn, ond bi fydd o fewn os fawth yn holi het mynd o sa. Reit, ia, y gem holi het, mae ti'n ddechrau mewn? Ynddo, so ni'n medru neud heb ddi, achos dwi'n gwpan dwi'n rili licio, ond y targed dros i'r hogia cyn dechrau season lle oedd i fynd un o well na be nathon ni tymor dwytha, achos gatho ni glecyn rhyl yn y rown gynta. Da ni wedi gwneud hynna, ond eto, da ni'n mynd yna i gyrro gêm, pwysio cyrro bob gêm, dwi'n involved yn whether dion World Cup neu'r league. So fyddwn ni'n gwneud pethau'n iawn yn rhedeg fyny at hynna, gobeithio na ni gyrro'r gêm. Champion, diolch chdi hwnna, congrats ar y perfformiad iddo. Diolch yn fawr iawn.